Едут по Берлину наши казаки. Казаки, казаки. Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи 15-мӗш ҫурт умӗнче оркестр мӗншӗн пухӑнма пуҫланине малтанласа ҫынсем ӑнланмарӗҫ те. Ку ҫуртра Николай Пискун вӑрҫӑ ветеранӗ пурӑнать. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ республикӑра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене, Ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнисене ҫакӑн пек саламлаҫҫӗ. Житомир облаҫӗнчи 1924 ҫулта ҫуралнӑ Николай Иванович Энгельскри пулемет училищинче вӗреннӗ. 1943 ҫулта вӑрҫа лекнӗ. Вӑл Курск патӗнчи ҫапӑҫусене хутшӑннӑ, икӗ хутчен аманнӑ. Ҫапӑҫури паллӑ ӗҫсемшӗн, паттӑрлӑхшӑн, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин орденӗ тата ытти те. Тӑхланлӑ ҫумӑр айӗнче пӗрре мар пулнине ветеран кӑкӑрӗ ҫинчи тӗрлӗ медальпе орден та кӑтартать. Разрешите от себя лично вас поздравить с наступающим с Днем Великой Победы, пожелать вам здоровья, счастья, благополучия, всего самого-самого-самого доброго. Спасибо большое. 96 ҫулти Агреппина Яновича та тӑван пиччӗшӗ юнлӑ хирте выртса юлни пирки хут килсен тепӗр уйӑхранах вӑрҫа кайма ят тухать. Вӑл 18-мӗш гварди дивизийӗн санитарӗ пулса тӑрать. Ҫӗнтерӗве Кенигсбергран инҫех мар кӗтсе илнӗ Агреппина Алексеевна миҫе ҫул иртнӗ пулин те ҫав юнлӑ кунсене аса илет. Кашни каҫах шухӑшпа хӑй ҫапӑҫнӑ вырӑнсене ҫитсе килнине палӑртать вӑл. 43-мӗш февралӗнче эпир Юхновра тӑрса хулара, Юхнов хулинче. Ҫав Юхнов хулинчен пирӗн дивизине каларӗҫ куҫма урӑх ҫӗрелле. 120 километр хушши 5 талӑк хушшинче ҫурран утса Сухиничи район территорине ҫитрӗмӗр. 5 кун. Утнӑ эпир каҫхине. Кӑнтӑрла утма май ҫук, нимӗҫ самолечӗсем асӑрхама пултараҫҫӗ. Ҫапла утса килтӗмӗр. Тепӗр кунне уже пирӗн 18-мӗш дивизи вӑрҫа кӗрсе кайрӗ. Наци гвардийӗн оркестрӗ чылай ветеран патне ҫитсе Ҫӗнтерӳ кунӗпе ҫапла саламлать. Репертуарта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсем, чуна ҫӳҫентерекен кӗвӗсем. Ветерансен сӑнӗнче вара асаилӳ, ҫав вӑхӑтрах савӑнӑҫ куҫҫулӗ. Ку пуҫарӑва тыл ӗҫченӗсемпе ветерансем ҫеҫ мар, таврари ҫуртра пурӑнакансем те хаклаҫҫӗ. Смуглянка, молдаванка, отвечает парню Влад. Партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Шиверова, Александр Отяков.